East Khasi Hills versus South West Garo Hills kal·aniko a·bachengna gita biap ra·tokengaha. Ia gipok jersey South West Garo Hills, iachi gitchak East Khasi Hills. Mijaoba rong 13 cha·jok South West Garo Hills-rangde. Ia changara mai ong·gen nina. A·bachengna am·engjok. Center ra·engjok. Yo. Wah! Ye, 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 skanggnok. Chipgnok. Ya. Yao. Mija amchepa cha·giparang. Daoba dakaigen. Daoba dakaigen. Central baksa kal·e rotaigen irangkode. Aro bisongde nomkugen. Da·o a·bachengesa. Da·o kal·enggipa Shillong versus Ampati. East Khasi Hills versus Da·o? South West Garo Hills. Da·o ma·ang a·bachenga ian. Da·o. Agan mitingon srapengjok. Gitchakrang. Aiao, napangjok. Nikgrikjajok ande. Rongsajok da·on, gipokrangkode. South West Garo Hills-rangko rongsajok. Nikgrikjaha anga. Mesokatna man·jajok. Yao! Bau, sa namprete srapengachimba. Sunjajok. Iang taigenok, iang taigenok. Ui. Iang nok, iang nok. Iang nok, iang nok. Guys. Iang jok, iang jok, iang jok, iang jok. Ye. Eyao, bang·ja daktaijok. Iang nok, iang nok, iang nok, iang nok. Ya! Golgni. Aya. Golgni ong·taingjok. Au. Ia line-an batpajaenga. Au. Ong·kujaenga. Ako. Ye, ye, ye. Nangdat ian. Iang nok, iang nok. Iang nok, iang nok. Aya. Is. Penalty. Amai. Da·oba penalty man·taiaha. Da·o penalty napatangode ronggittam ong·ai nok joljol. Tangdamijok. Oh, ronggittam. Ayao. Bang·e cha·taigen irangde. Gol chipgnok. Oh, kita masuk. Bang·e chipat, bang·e. Chipgnok, chipgnok. Ye, ye, ye. Ina pnok. Yao, napanaijok. Rongbri. Ayao, rongbri. Iang nok ne. Iang nok, iang nok. Ih, napjok. Ya. Rongbonga. Rongbongajok da·on. Ya. Corner tingatenga. Naptai nokon de. Aya, video ka·rikjaeming nikgrikjajok, rongsa napangtaijok, gimik gimang rongdok ong·engjok. Uchiko, uchiko nibing bange rora, nikgrikjajok da·ora. Ronggonikode mesokatna man·jaengjok, gimik gimang rongdok ong·engjok. Gipokrangko, South West Garo Hills-rangko. Mijao rong 13, da·al baita rong cha·gen nina. Bitekode bang·bate man·rikainok bisongan. Kal·angtaingjok. Ian gol chipna mana gift. Dao, dai. Kal·angtainok, napangjok. Au. Is. Rong 7. De, kal·bode. Napgnok, napgnok. Yo. Napgnok, napgnok, napgnok. Yo, iang taijok. Rong 8. Aiao, bijana bariba bang·bate chipna am·engakon. Bang·bate chipna am·enga dira. Sokbaengjok. Keeper-an rongsaba, robol changsaba rimtape nirikjawa ia. O, re·angtaijok da·oba. Rong 9 ong·aha, rong 9, rong 9. Nikrikjajokne indiba. Bol chipangakode mesokatjajok. Mesokatna man·jajok. Asole anga video post ka·e done mingna. Rong 9. Ao. Baita rong chipani israngna. Tangode anga live on·ataenok Facebook-o. Second half time-kode. Isok ngara abu da, anga photo ka·rikna. Tingnaptaignok, tingnaptaignok. Aya, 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 aya. Nun bingkange roaia. Tingnapnok, tingnapnok. Iangjok, gol 9. Hai, kal·bo man·aigen. Ia district town-nin donga. Gift ra·e on·gipan. Gol chipna man·gipana de. Napnok. Wis. Napnok. Napangtaimanjok 10. Da·siba? Ma gol 11 ong·jok. Aya. Gol 11 ong·jokna de. Sakprak rongprak tikengjokde da·on. De, de, de. Aya. Napnok. Kaknok. Iangjok. Iangnok. Wai. Tau. Konal chingatenga. Ye, iangjok. Aya. Rong 12 jok. Mijaba we. Enda. Na·song name kal·rimbo. Da·o ama ua na·song dongenkonba. Ma·sija. Aya. Babu. Babu kok. Football-kon bijong practice ka·jana, mobile kal·a re·baena. Mobile chiktokongaba nibuda. Iya. Babu. Kal·gipa gimikkon chikongaba, an·chingni nibude. Ye. Ayao. Robol chingnan rakarara. Gol chipa chipako aganatainok da·oba rong 1 chiptaptaijok, rong 13 ong·engaha. Oh, half time matchotjok. Rong 13 da·on. Second half time-kode mesokatjanajok. Anga live stream ka·gen.